Кӕй бони хорзӕх уазджытӕ Хуыцауы уазджытӕ мидӕмӕ рахизут кӕртмӕ. Мӕ фенут, ӕркӕсут, мӕнӕ хъӕуккаг цард куыд у хой. Армийы размӕ ӕз кодтон пълан мӕхӕдӕг, чертеж, мӕнӕ хӕдзӕртты пълан. Ӕмӕ уыцы пълан куы скодтон, уӕд хӕстӕджын самайон, зӕгъгӕ, ӕмӕ отсрочкӕ истон, ӕмӕ мын отсрочкӕ нӕ радтой. 74 азы ацыдтӕн майы мӕй, ӕмӕ 76 11 майы мӕй ацыдтӕн. 11 азтӕм ровно 11 нӕхимӕ уыдтӕн. Мӕ фыццаг бон ницы бакуыстой, мӕнӕ сыхбӕсты рызонц, хъӕубӕсты рызонц. Дыккаг бон уже кладкӕгӕнын райдыдтон. Мӕ уыди тынг тӕвддӕр, тӕккӕ хуызӕн нӕ, фӕлӕ тынг тӕвдтӕ уыди. Ме уыцы тӕвддӕр куыстон ис. Мӕ фыд загъта, мӕ мад дӕхи цӕуыл марыс, зӕгъгӕ, фӕлӕ кусынмӕ хъуыдмӕ куыстон, нӕ кусгӕ нӕй. Чи нӕ куса, вообще дӕр гад у, мӕ афтӕ кӕсы. Уый худинаг верычкӕми бацымӕры мӕры мӕ кой дӕр раст нӕу. Ацы дуртӕ дӕхӕдӕг скодтай? Хиадон сты мӕхи арӕзтӕ ацы дуртӕ, дӕлеуон дӕр сты мӕхи арӕзтӕ ацы дуртӕ. Мӕнӕ подоконник дӕр мӕхи арӕзт, адон дӕр мӕхи арӕзт иууылдӕр. Ис ма нӕм афтӕ мӕнӕ настӕ, хъӕумидӕг цы зайы хой, мӕнӕ дзы иу дынджыр нас, мӕнӕ йӕхӕдӕг уын цӕййас у хой. Йӕ хъӕумидӕг ахӕм настӕ гуызиад ӕвзӕр у, ма цӕййас у, рӕсугъд у. Ӕдӕппӕт сты мӕ сывӕллӕттӕ 11. Уыдонмӕ гӕсгӕ сты зӕрдӕрухс. Уый хуыйны зӕххон мулк. Мӕн мулк дӕр нӕ хъӕуы, къӕбӕр дӕр мӕ нӕ хъӕуы, стӕй адон раз ис, къӕбӕр дӕр нӕ бахӕрдзӕн. Исты куы аддӕр адон фыццаг. Сывӕллон фыдуагӕй фидауы, мӕхӕдӕг дӕр фыдуаг уыдтӕн кӕддӕр, гыццылӕй, тӕлфаг фыдуаг. Сывӕллон нӕ фыдуаг кӕнгӕ нӕй. Ме взаман иу журналист Ира хуынди, по-моему, йын афтӕ дзурын, зӕн фыдуаг уыдтӕн. Мӕ худы, мӕ зын цӕуыл худыс, Ирӕ? Мӕ афтӕ зӕгъы, йе мггаг нал хъуыды кӕн. Фыдаг дӕм чи вӕййы лӕгтырдӕм уыдон Ирӕуӕй. Мӕ ӕвзӕр фыдаг ма у. Гыццыл нӕ фыдаг кӕнгӕ нӕй. Фӕлӕ сӕ рӕстфӕндагыл аразын хъӕуы. Амонын сын хъӕуы. Куы нӕ сын амонай, уӕд нӕ зонын. Нӕ бон куыд афтӕ кӕнӕм? Зӕгъи фӕндиаг уыд, мӕ фӕндиаг уӕддӕр ницы кӕны, фӕлӕ алчидӕр быццӕн йӕ цотмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй нӕ, что мӕнӕ царды исты диссаджы тыххӕй, фӕлӕ сӕхи цардӕн куыд сӕ саразай, афтӕ сӕхи царды ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ рӕсугъддӕр фӕндагыл ацӕудзӕн. Молодежь городмӕ сӕ тырнындзинад тынгдӕр у. Ӕмӕ уыдон ӕвӕццӕгӕн фаг нӕма ӕмбарынц, горӕты дын лӕвар ничи ратдзӕн ахуыргонддзинӕдтӕм куы нӕ уат. Йӕ горӕтмӕ куы ацӕуат, ничи ницы фӕуыдзӕн хорзӕй. Йӕ хорз бынатыл йӕ дыл фӕхӕцӕг куы нӕ уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕгъӕл уырдӕм йӕ ахуыр хорз куы нӕ кӕнай, йӕ отличник, йӕ отличница куы нӕ уай, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ Город цард, ну, ӕнцондӕр тыххӕй цӕуынц. Ӕнцондӕр тыххӕй цӕуынц. Йӕ раст куы зӕгъон, нӕ, уӕд мӕн город цард нӕ хъӕуы. Горӕты цард хорз цӕмӕн уӕрдынц, допустим, хӕдзар куы уат хорз уымӕн, уымӕ дӕ цот институттӕм искӕдӕм куы бацӕуой ӕмӕ искӕдӕм куы бахауой, уӕд кӕм цӕрой хой. Хой тыххӕй хъӕуы, ӕмӕ мӕн хъӕуой, тыгӕ мын лӕвар куы дӕттай, мӕн ам сӕр лӕвар нӕ хӕдзар дӕттӕ, уӕддӕр ӕргез нӕ ацӕудзынӕн. Мӕнмӕ ам сахуыр дӕн, ам райгуырдтӕн, ам сырӕзтӕн, мӕ лузастӕ цӕуын. Мӕ Хъӕуы цард мӕнмӕ гӕсгӕ хорз у. Тӕккӕ фылдӕр адӕм тырнынц хъӕутӕм. Заманхъулы бирӕтӕ ӕндӕр хъӕутӕй дӕр ӕлхӕнынц хӕдзӕрттӕ. Уымӕн ӕмӕ горӕты зындӕр кӕны цард. Зындӕр. Хъӕуы услови дӕр ӕнцон не сты, кӕйдӕр загъдау, фӕлӕ хъӕу уӕддӕр хуыздӕр у. Ӕз куы нӕ бакусон рынчынтӕн, фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕ ацы давлени тынг хъыгдары. Куыстӕй нӕ фӕллайын, фӕлӕ дзы хатгай стыхсын. Хатгай стыхсын. Ам та кусын хъӕуы. Ам дӕл дӕ кӕрт куы нӕ ныммӕрзиат, фӕлӕ ам кусын хъӕуы. Цӕхӕрадон куыст, ялдзи, пъамидор садзын хъӕуы, къабуска садзын хъӕуы, уырыдзы садзын хъӕуы, картоф садзын хъӕуы. Картоф куы ныссадзат, Хуыцау лӕвар нӕ дӕтты. Хъӕндилтӕ йӕ хӕрынц, пырх кӕнын ӕй хъӕуы, губакк ӕй хъӕуы. Ахӕм хабӕрттӕ. Хъӕутӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, уый дзурын. Адӕм куыд хъуыды кӕнынц, уый нӕ зонын. Хъуамӕ паддзахад сӕ цӕст тынгдӕр хъуамӕ дарой хъӕутӕм. Хъӕуккаг зӕхкусӕг у, ӕмӕ уыцы зӕхкусӕг чи уыд, хор куы нӕ радта, уӕд цы бахӕрдзынӕ? Нӕхтор куы нӕ рзайын кӕна, мӕнӕу куы нӕ рзайын кӕна, къабуска куы нӕ рзайын кӕна, картоф куы нӕ рзайын кӕна, уыдон кӕцӕй цӕуынц, уый куы нӕ зонай, уыдон кӕцӕй цӕуынц, уый, уӕд уыдон чи нӕ зоны, уыдон та мӕгуыр сты. Мӕ мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, хца, дам, скӕнын хъӕуы, нӕ хицауад дӕр афтӕ, хца бакусын хъӕуы, скӕнын ӕй нӕ хъӕуы. Ӕмбарыс мӕ ныхас зӕгъын? Бакусын ӕй хъӕуы, хъуамӕ дӕхи дакӕла. Дӕхи дыл куы акалай, уӕд уый дын Хуыцауырдыгӕй батайдзӕн. Искӕй фӕллоймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы, искӕмӕй давын нӕ хъӕуы, искӕй хъыгдарын нӕ хъӕуы. Уыдон тынг ӕвзӕрдзинӕдтӕ сты. Мӕнӕ Яйтау нӕ фыдӕлты хӕдзар, зӕронд хӕдзар. Ер нӕ фыд куыд дзырдта, ӕз ӕй не рййӕфтон, фӕлӕ уыцы заман тынг тӕвдтӕ уыди, сӕрдыгон дӕр 30 градусы, 27 ӕмӕ сӕгты зӕронд стихӕм ӕрӕмбырд сты, ме хом ӕлвыстой, чи пирӕнӕй пырдта. Короче, мне прохладный уыди дзӕбӕх, ме хойты ӕрӕмбырд сты, хорз ран уыди. Уӕле та уат, иу уат. Гыццыл лӕппу уыдтӕн, хорз хъуыды кӕнын. Ме мӕнӕ ам ӕхсӕвыгон гобан аппӕрстон, ихӕн фынӕй кодтон дзӕбӕх. Ахӕм хорз хӕдзар вӕййы. Ме халгӕ дӕр нӕ кӕнын, мӕнӕ йӕ астугӕ-дургӕ кодтон мӕхӕдӕг. Мӕнӕ ма дон скӕнын хъӕуы уыдон дӕр, фӕлӕ мӕ уыйас не вдӕлы. Стӕй уже уыцы возраст дӕр нал дӕн. Отвал хуыйны, лыг чи кӕны хуыйны, мӕнӕй отвал фӕлдахгӕ чи кӕны, уый у. Адон та лемехтӕ. О, раджы займӕ советский власти ӕрмӕсгутон. Ӕз дӕр политик нӕ дӕн, ахӕм профессор нӕ дӕн, фӕлӕ зонд дӕр зонд кӕм и, уымӕн амонын хъӕуы, ӕнӕзондӕн ницы бацамондзынӕ. Ксмайер мын хӕйну, ацы гутонӕн мах куы дзурӕм, мӕн афтӕ дӕхӕдӕг кусджыгӕ нӕ бакусдзӕн, ницы у. Фӕлӕ адӕймаг дӕр афтӕ у. Зонд дзы куы уа, мӕн куы амонӕттӕ бамбардзӕн. Скъоладзау чи у, скъоладзау дӕр афтӕ дӕсныйадон сты, йӕ сӕр кӕмӕн кусы, уыдон. Тынг кӕмӕн нӕ ахсы, уымӕн ницы йын бакӕндзынӕ. Хӕдзар куыстӕн гыццыл уӕвӕн никуы и. Уымӕн уӕвӕн дӕр нӕй. Алы бон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Куыд уый зоныс, ирон лӕг, хӕстмӕ мын ӕй скӕнон, зӕгъгӕ, ӕмӕ Ирыстоны мын куы айзӕд скъолайы дӕр, уӕддӕр мӕ чиныгӕй стгӕ дӕр нӕ кодтаин, стӕй спорт дӕр нӕ ныууагътаин. Ӕртыккӕй зонын куы айзӕд. Фӕлӕ ӕрыгонӕй алчидӕр рӕдийӕг вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Уыдон сты мӕ ошибкӕтӕ, искӕй ошибкӕтӕ не сты. Кӕцытӕн сраст кӕнӕн нал и, ӕмӕ уый цӕмӕн зӕгъын, молодежӕй чи хъуыды кӕны нормаль, уыдон уый хъуамӕ уа урок. Урок мӕхицӕй, мӕхимӕ гӕсгӕ афтӕ мӕм кӕсы. Может, родин кӕйдӕр мадмӕ фыд, может, нӕ цотӕн уыдон цӕмӕ дзурыс, зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг куы нӕ сахуыр кодтай, зӕгъгӕ. Гьер куы ахуыр кӕнин, уӕд мӕнӕ йе рауадаид ницы архитектор, йӕ скульптор хорз, йӕ хорз скульптор. Стӕй ӕнӕуи дӕр иннӕтӕй фӕсте нӕ баззадаин, хорз ахуыр кодтон. Ай та мын ацы пьес. Ай у мӕхи ӕрхъуыды пьес, мӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтон. Ай ахӕм вообще дӕр иу ран дӕр нӕ фендзынӕ. Ай болер иу 300 литры цӕуы мӕ. Дон цӕудзӕн мӕнӕ ӕз мӕ айван ӕмӕ хъарм дон къухтӕ хсынмӕ. Мӕнӕ ам дӕр къухтӕ хсӕн уыдзӕн, хъарм дон уырдыгӕй цӕудзӕн, ам дӕр бынӕй канализацийӕ скодтон. Мӕнӕ ай та йӕ дуар къодӕхтӕ дзы баппӕрдӕр мӕ мидӕмӕ баксы йас уый. Уый та йӕ фӕнык калын мӕнӕ ай. Иууылдӕр мӕхи арӕзта свар, кӕд иууылдӕр мӕхӕдӕг мӕнӕн уыныс. Ай та усилиад скодтон, ныссадон иууылдӕр мӕхи свар. Ам та хӕринаг дӕр скӕ, куы дӕ фӕндуад. Ирон къӕй, ирон пец. Йӕм хорз ма цӕмӕй уый зоныс, мӕнӕ ма кӕс мӕ хъуыдытӕм. Йӕм куы сзынг уа, нӕ, уӕд мӕнӕ дзулы формӕтӕ систы. Зынгтӕй фӕрзӕг ам тӕвнозы ӕмӕ дзы формӕтӕ баппар. Ме сыхгӕмӕ дзултӕ сфыцдзысты формӕтӕ дӕр. Хер ӕнӕхъуыдыгӕнгӕ нӕй ппӕлын тыххӕй мӕ фоти дӕр, фӕлӕ адӕймагмӕ ӕхсӕвӕй райсомы дӕр дӕр пълан вӕййы. Ер мӕнмӕ ӕхсӕвӕй райсомы пълан вӕййы, райсомӕн хой бакӕндзӕн, хой, фӕлӕ хатгай афтӕ рауайы ӕмӕ кӕм зиан вӕййы, кӕм цы вӕййы ӕмӕ чидӕрдӕм куы рбадзура, уырдӕм дӕр нӕ цӕугӕ нӕй кӕйдӕр фӕдыл дӕр. Ӕмӕ адӕймагмӕ ӕхсӕвӕй райсомы пълан куы нӕ уа, уӕд уый дӕр та раст нӕу. Уӕд йе царды мидӕг фӕцӕрына ӕмӕ ӕфхӕрын тыххӕй йӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ фӕцӕрынмӕ просто мӕнӕ адӕймаг существовать кӕны, зӕгъгӕ, уой фӕцӕр, ма цы ныууадз дӕ фӕстӕ фӕд, уый раст нӕу. Ома йӕ хъуамӕ хӕдзар дын уа, йӕ дын хъуамӕ цыдӕр уа. Бамбӕрстай мӕ загътой.